Phungkaham muchang montri bokrok ani mung Rupesh Ketchop ang remchukuo poribo sami Atmanam Government English Medium School Doira District Buster Chhattisgarh Sar ani sungmung ungkha bahaike ang amjungmungni jorao kirimano katinai hambai sar Hambai Rupeshno Borom Gadang Montri Bokrok Mukumobai Gedaljak Auli Jagannath Puri Tongtharni Auli Urishani Tonmoy Bishas O Sungmungno Sungnamu Sungjago Tonmoy Nini Sungmungno Narekjadi Muchang PM Sar Khulumka ani mung Tonnoy Bistal Johor Nobodoy Bidyaloy Konarok Puri Urisha ani nini thani sungmungkhe bahaike nokol khaima tai nai simano khibinai surungnai rogni bisingo amjugmungni jorao Borom Gadang Montri Bokrok Rupesh Tai Tonmoyni Sungmung Ungkha Borok Sakno Cheating Tai Amjugmungni jorao Tongmung Hamya Tongmano Bahaike Katinai Obono kisa Lama Phunukjadi Hambai Montri Bokrok Ang berai tongthoka chini srungnai rokbo omo haino khnanani muchungkha o amjugmungo je hamya mani rok practice khlaijago aboni kaisa lama tongnai je borok jodakhe sana thangkai je srungnai o kaham srungnai rok borokni o wan sumung tongo ang askai saktari purbo phia baksakai khogoi copy khlaioi nokol khlaioi kam chalogoi phaio gari chalogoi thango skango bo amtui khokbung nokol sokol khaima tongo phia khogoi khlailaiyo taukhai belai kungchugui sao supervisor no bukas namrika o je wan sumung slaijak phemane o belai kirma singcha tai aboni bagino hodani je mangpili obo sungno sung wan sumna te kaisa wan sumung sopaikya ki school baksa bahai phurungnai rok je tuition phurungo borok ma tongna ani angbai porinai rok kaham kai pori thangkang bin bo ba sangbai tam kok sanai bo no guide khlaio nokol khlaina bagai abahai khabasaro amahai phurungnai rok tongna bole gri diba sadiba aw abone tuibo tai kesang nukha baksa srungnai rok porinan to time kriyo phiaba nokol khlaina bagai je to bahai khlaina abo khale bongni rungma naidi aro jora kama phrang thapo a je chikon ke shuimani ang wahiu kama tongo abon khlaima slai nokol khlainani je technique ajaga bangsa bini bkha abo ekdom creativity no abo no karei bo asik bo khorok baino asik elem baino bo srungka hangka kai niakhai bo kaham khlaima kam bono kebo yakke guide khlai nang mane bono bujok nang mane tai kaisa kok obono bujui himdi tabuk nilangma belai slaijaka hayung belai slaijaka tai aboni bagino obo belai nangmani kaisa amjongmuni ongkhor mangkhamane langmani ongkhori thaka abo bujilaika tabuk abono dagarei jot jagano amjongmuni nango bosek jagao nang nokol khainai bo amjongmung nokol khainai tai abon bagino je nokol khlainai rok bo wansukna
kaisa kusuni amjong mung tong khori thana pia bini langma o bari thangmang langmani chobawo nokol khlaimai langma snamui mania abo mar kaisa kusu ni hamana pia kuni mungsa jaga thangai nang bathak jagi thana ta abon bagai ang sanan muchungo kaisa kusuo nang nokol khlai sa samung mani mano engkai bam engka pia boskango thanani bagai a lama nang nini langmani lama kesai thangnai tai kaisa je srngnai rok balai khai saktari poriwo borno bang sanani muchungo nini je saktar mani nini langmao pali tubui phainai ngui mano baksa ama hai samung nin slai kisa misa mark mani nin sei gobang mangka phiaba bo nono mechenei langmao manglak nongni bisingni je rungmung nongni bisingni je phan abono phan no nono skangot langi thangnai nono khairok jadi bini to bottom mungkhari maka angba lamao thangai manna apti tasta wan sukdi amjong mung to thangnai phainai phia langma le muchung tui nang thangai tongna nangnai thangmang se nang la sakangai tha nangnai tai aboni bagui no ang shortcut lama tui thangani bagui tawan suni nang koijao joto rail station ni bahar mung lama tui flyover tui baharai ongkhori thanani a lama tawan sukdi kono samung kre yang ga hai aing ti thangpayo aro sujak tongo shortcut tui thangmani langma short ngo abon bagino baks tum shortcut tui mungsa khlaina nangkhangkai nang bong tension not bong bagi tension tanadi nang nini abo yang yogjak ndi nang nini no tui focus khlaidi nang kahamung khari manai hambai